Vabbè, a mare nun già. A mare il 15 agosto. A Panacuocolo. No, Allora, all'Icola. ah, lì che come l'anno passato. Sì. È stato accorto a bronchite però. Madonna mia, eh. Stato attento, vabbè, l'altra volta ci- la- l'anno l'anno passato ci facessero stare 4-5 mesi senza E uno. infatti è Eh, lo so, lo so, hai Eh, ragione, hai senti in ragione, hai ragione. Ma guardate, chi stanno però forte, Non c'è, vabbè. la faccia quando ha scornacciato una volta a piacere che è stato malato, chi stanno Ti ha dato uno schiaffo morale. uno, il l'ha già in culo proprio, da quando sono venuto. Cazzo, Allora non piace a mare, vabbè. Come? Non faccio il bagno. Non lo faccio, come non lo faccio. Pigliato solo. Non lo faccio per sputo, a così non sento fricca. Con tutti i pantaloni. Con tutti i, con tutti i panni. Va abbronzato pure, vabbè. E a bronza, a bronza. La crema non va a mattina, vabbè. Eh. Come? Siete andato a mare, Schitello? Sei a Sciterra. Ti devi mettere la vola su... Ci da mettere la pezza mano da Zitto, sola. zitto. Eh.